yis-went ɣer la revue de presse i nwulef, nettawi-tt-id mkul ass, am ass-agi-ni, donc n wass lexmis, 29 furar 2020, anda ad wen-id-nawi d acu i d-wwin sin yeɣmisen, Le Buteur akked Compétition, d wikini i ẓriɣ tabaɛen-ten aṭas wid iḥemmlen la JSK, xas akkenni ttwakritikin, ula d Crif Mellal yewwi-d awal ɣef la presse en général, yewwet-d ɣef kra n yeɣmisen i d-yenna belli c'est des torchons, ɛla ḥsab-is. Donc, xas akka yettili wayen ixuṣṣen deg yeɣmisen, meɛna yella wayen diɣen yelhan, yella un minimum d'informations i d-ttawin ɣef waya diɣenni, ilaq ad d-nawi d acu i d-ttawin, ilaq ad nettarra ddehn-nneɣ ɣer kul ḥaǧa icudden ɣer terbaɛt n JSK. Akka tettwalim dakini, Le Buteur ass-akini yexdem à la une Saïb Moussa, Saïb Moussa i d-yuɣalen anda d-yefka le constat-ines ɣef la JSK. Yenna-ak la JSK n'a pas l'effectif pour jouer sur trois fronts. U yenna-d surtout wakini, awal-akini, yenna-ak CRB JSK sera le tournant du titre. Ilaq la JSK ad theggi iman-is i temlilit-agi ara d-ibin le champion, i temlilit-akini ara d-ibin la course au titre, amek ara telḥu ar zdat, u d ṣṣeḥ ayen akka d-yenna Saïd Moussa. U diɣen i d-yennan, pour être champion, il faut pas plus perdre de points à domicile. Ur ilaq ara ad txeṣṣer la JSK les points à domicile. Ilaq ad tawi akk les points deg uxxam, daki deg unnar umenzu n novembre, ur ilaq ara akk ad tuqem, ilaq ad tḥader diɣenni, attention au huis clos, attention, leḥwayeǧ-akini, la nervosité, ur ilaq ara ad tili, il faut faire attention leḥwayeǧ-akini. Zelfani dakini, yenna-d les trois points de l'ASO Chlef sont indispensables. D lweqt ideg i heddren ɣef dakini di Le Buteur, Le Buteur i d-yennan belli Crif Mellal i tura yebɣa ad yefru tamsalt n Ben Buṭ bac ur yettruḥ ara, xaṭer ad ifak lkuntra-ines i taggara n la saison akini. Donc, ilaq ad teṭṭef la JSK, ilaq ad yeqqim, ilaq ad yeprolongi, d'autant plus Ben Buṭ, akka tettwalim dakini, tuḥwaǧ-it la JSK. Di tama-s Azlaf, akka d-yenna dakini, Mellal est un président légal. Lmeɛna-s, il n'y a plus de contestation fell-as. Lweqt ideg kra n les réseaux sociaux uɣalen diɣenni kra kkaten-d, ɛawden diɣenni i tikkelt nniḍen, ttuqamen-d une autre campagne ahat i yettheggin contre Crif Mellal. Daki Compétition i tama-s, yenna-d Banuḥ de retour, Zelfani sort la carte El Toubal et sermonne ses joueurs. Quatre points de perdus, c'est trop. C'est trop, on est condamné à battre Chlef. U yewwi-d dakini Ḥemruni Saɛd décision vendredi, ma ḥlan neɣ ur ḥlan ara, bac ad leɛben. Dakini, avec les conditions de Aboud pour revenir, voilà, d waki i d-yewwi Compétition à la une. Ad nuɣal Le Buteur, Le Buteur, d acu i d-yewwi à l'intérieur, hata d acu i d-yewwi. Tout pour prolonger Ben Buṭ, Crif Mellal, akka t-id-tettwalim dakini, axaṭer ur ilaq ara ad iruḥ Ben Buṭ, Ben Buṭ ad yeqqim dakini, ncallah, di la JSK. Imma Qidac i tama-s, il songe à partir, ɛla ḥsab Le Buteur. Zelfani, akka i d-nenna déjà, yenna-yak ilaq ara ad xeṣren les points dakini à domicile. Voilà, c'est l'essentiel. Dakini, Saïd Moussa, un grand entretien, un long entretien. Anda d-yenna, CRB JSK sera le tournant du titre. Yenna-yak dakini, pour être champion, il ne faudra perdre plus aucun point à domicile. Yenna-d dakini, la JSK n'a pas l'effectif pour jouer sur trois fronts. Yenna-d dakini, yewwi-d awal ɣef Coulibaly, il s'était imposé parce qu'il avait d'énormes qualités. Il formait un duo exceptionnel avec Damba. Dakini smektan tajmaɛt, timlilit, anejmuɛ-nni d-yellan gar Crif Mellal akked kra les actionnaires. Yenna-yak dakini Azlaf, je défie quiconque, Mellal est un président légal. Voilà. Donc, yenna-d, aujourd'hui, je tiens à dire que seuls les actionnaires et Sami Idriss sont habilités à parler au nom de la JSK et je tiens à dire que je n'ai jamais parlé de dette du club ni du montant, j'ai juste dit que toutes les équipes étaient endettées. Axaṭer ffɣen-d kra isallen di tɣamsa, mačči tɣamsa, ffɣen-d, amek i s-qqaren, ffɣen-d kra n wawal ɣef l'endettement de la JSK di les pages Facebook. Les pages Facebook, kan teẓram, qqlent, llant kra qqlent d lhemm, ssufuɣent-d kan n'importe quoi tiswiɛin. Yella wayen yellan d ṣṣeḥ, yella wayen u lketṛa d ayen ur iṣeḥḥan ara. C'est plus de la manipulation que de l'information. D'autant plus, wid i ten-id-yettawin, c'est des inconnus, ils sont anonymes. Donc, ad nuɣal ar compétition, d acu i d-yewwi netta di tama-s. Di tama-s akka t-id-twalim, Banouh pourrait avoir sa chance, Zelfani sort la carte Toubal. Le coach sermonne ses joueurs, 4 points perdus en deux matchs, c'est trop. Dagi wwin-d les conditions de Iboud pour revenir, xas akken i ma neɣra l'article ur d-nufi ara d acu yenna-t. Men ɣir ayen d-yenna déjà Mass Iboud Miloud, i d-yenna belli uḥwaǧeɣ un poste fixe ou bien sûr un salaire qui, pour tout travail, mérite salaire. Voilà. Wwin-d dagi ɣef Zeɣdan, Zeɣdan, à ses coéquipiers, si je joue face à l'ASSO, je ferai tout pour me rattraper. Voilà. Wwin-d ɣef les entraînements, ad twalam dakini un long titre d'analyse sɣur Massinissa Ḥacur, i d-yeqqaren belli pourquoi il faut absolument battre l'ASSO. Dakini, Zelfani prépare Mekidesh, Mellal insiste pour le prolonger, wakini d ayen yeɛnan Mekidesh, ilaq ad yeqqim. Voilà, d wakini i d l'essentiel, les titres de compétition ass-akini ɣef la JSK. Y a pas grand chose, yeɛni akka ara d-nawi pas d'informations, neɣ men ɣir des appréciations, il y a plus d'appréciations que ayen nniḍen. Voilà, d wikini i d-isallen i d-yeffɣen ass-akini deg yiɣmisen-akini, compétition akk d Le Buteur. Ad nfak peut-être s la météo, ad ken-awiɣ ɣer berra, ad ken-awiɣ ɣer berra, ad d-twalim belli teqqur tegnawt, teqqur tegnawt akka d-tettwalim. D iṭij, d iṭij, d iṭij, tagnawt teqqur, ulac ageffur, ulac ayennat. Voilà, aql-aken srid Tizi Wezzu. Akka tettwalim, d iṭij, d iṭij, d tafsut uqbel lawan, voilà, d tafsut uqbel lawan. Neḍmeɛ ad d-yewwet kra ugeffur, axaṭer ma ulac ad qqarent ttjur, lɣella ad texṣer. Neḍmeɛ ad d-yefk Rebbi kra ugeffur bac ad tkalmi ddeɛwa. Voilà, tanemmirt-nwen akk i wid i d-yekkan di ttawil n chat en direct. Tanemmirt-nwen i wayen i d-wwin, azul fell-awen akken ma tellam. Voilà, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, akka tettwalim, d iṭij, d iṭij, d iṭij, ulac, ulac. Niqal nwala iḍelli llan isigna kra, ass-akini ulac, ass-aki ulac, ha, ha. Ulac, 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 asigna, Meɛtub. C'est malheureux, ad d-yefk Rebbi ṛṛeḥma-ines. Tizi Wezzu, c'est les encombrements, tettwalim d akessar-inna. C'est des encombrements, il y a, voilà. Dakini atan ttɛawaden l'éclairage waqila. C'est une bonne chose. Voilà. Tettwalim. Wani yella rǧan i d-yuɣalen. Voilà, aql-aken srid ar Tizi Uzzu, tettwalim ajardin-ina daymen yeɣleq. Mazal-it yeɣleq, ujardin n centre-ville. Tanemmirt-nwen, ad nemlil tameddit, ad nqeṣṣer ciṭuḥ ɣef 9 d asawen, ɣef 9 alamma neɛya. Tanemmirt-nwen, ar tufat.